Nyob zoo no. Koj lub npe hu cas na? Ntxhi xeem dab tsi? Xeem Lauj los nyob qhov twg? Noov Hais los moos dab tsi? Tsis yog, npab dab tsi? Thab Xais los? Koj puas muaj npawb xov tooj? Tsis muaj. Lej xov tooj puas muaj? Facebook puas muaj? Li cas? Li cas los? Ab nyiam kiag los? Thiab koj puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj tus hlub thiab los? Yog tias lawv nyiam tham laib pom? Nco lawv hu laib thiab pom? Koj puas kawm ntawv lawm? Tsis kawm lawm los? Kawm txog mos tsi koj tawm ntawv lawm? Mos xam los? Es tam sim no koj ua tsi xwb? Los? Ob tug me nyuam koj tus los leej twg tus? Xav tias koj tus no. Pom koj zov me nyuam tas li ne. Tshuab ntawd koj ua dab tsi ntau xwb? Nyob los? Koj tsis xyaum mus txiav khaub ncaws tej los? Los koj tus nyab tseem niaj hnub mus kawm los? Es nws muab tsi lawm? Tam sim no nws mus los? Koj tus aib ne? Los, tus noob xaus ntawd hu cas no? Los, koj lub zos tiag tiag nyob qhov twg? Phooj Xab Vam los? Haib kawg yog nyob pem Phooj Xab Vam pem os. Koj los nyob Noov Hej no puas xis nyob thiab? Tau nyob thiab yom. Koj los no tau tsawg xyoo lawm? Ob peb hlis yom. Es koj tus aib ne? 10 tawm xyoo no ntag. Nyob tau 10 tawm xyoo no los? Koj tus aib ua dab tsi xwb? Qhia ntawv los? Qhia ntawv. Koj tus aib hu cas na? Suav Lauj yom. Nws qhia mo dab tsi? Mo hab nqis los yom. Es koj tus nyab ne, nws ua dab tsi ntau xwb? Txiav khaub ncaws los? Lwm yam ne, pob kws tej ne lawv puas ua? Los ces yeej yog tias nyob na yom. Koj phob meb nkawd nyob qhov twg tsam no? Cas nkawd nyob li ntawd na? Nkawd sib nrauj tag lawm. Koj tsev neeg muaj tsawg leej? 10 tawm leej thiab los? Koj yog tus thib tsi? Tus nrab los? Koj muaj niam laus yuav txiv thiab tib? Tsawg tus yuav txiv lawm? Peb tug los? Cov yau koj ne? Es tus ntawd puas tau yuav txiv os? Tshuav koj xwb? Cas tshuav koj mas? Txhob li ntawd mas. Es koj cov noob xais ne puas muaj? Tsis muaj puas yog? Xam Nyaj koj nyob qhov twg na? Los, thaum twg peb tuaj pem tuaj saib koj puas laib os? Laib los? Tuaj tham puas laib? Los, ua li na. Yog tias cov phooj ywg nyiam ne, ua tus hlub puas laib thiab? Los, es yog tuaj tham no puas laib? Tsis muaj tus nyiam li. Koj tus WhatsApp li cas? Los, zoo kawg yom. Nej nyob pem, leej twg nrog koj niam nyob na? Yuav txiv yau los? Lawv twb muaj me nyuam thiab tej? Tsis muaj, laus yom, me nyuam tas yom. Koj xav tias yog koj yuav txiv koj puas ua li ntawd? Tsis paub rau qhov tias yus ua neej tsis pom txoj hmoo yom. Tej zaum mas tim lawv tej zaum tim yus no ne yom. tej thaum tej zaum yus lub neej kuj yuav raws li lawv los kuj tsis paub thiab. Tab sis koj xav, yus yeej xav kom zoo xwb yom. Cas koj tus aib twb qhia ntawd koj ho tsis kawm ntawv los? Koj xav li cas? Es thaum ntawd kuv me kuv phob lawv yuav sib nrauj yom, ces nyuaj nyuaj siab ces tsis xav kawm lawm xwb. Koj thaum ntawd tau tsawg xyoo no lawm? Tau 6 xyoo no lawm. 6 xyoo no los? Koj puas xav kawm ntawv dua los? Kuj xav tias yuav kawm thiab tab sis mas laus lawm. Laus lawm. Koj muaj tsawg xyoo lawm tsov no? 19 xyoo xwb. Es twb laus ne. Mov tag mus ntawd. Nej tsawg leej nyob hauv lub hom phab no? Tsis paub, qhia mas. Tsawg leej na? Xya leej los? Cas muaj coob luaj li. Lub tsev no nej xauj los li cas? Lub tsev no tsis yog peb xauj. Ib yam kuv tus aib txhawb qhia ntawd no ces lawv muab rau nyob. Ces tau nyob dawb yom. Puas tau xav yuav txiv thiab koj? Kuj xav tias yuav mus npaj lub neej tab sis mas twb tsis muaj tus nyiam li. Yog tias peb tuaj, nej puas kam npaj? Laib ntag. Pliag peb ua tiag lawm. Ib pliag peb ua tiag nej ho ntshai ne yuav cas no? Hais li ntawd na ha. Koj twb phim phim me nyuam lawm ne. Pem nej zos pem puas muaj hluas nkauj coob thiab? Muaj thiab los? Koj niam nkawd hu cas no? Vam Tooj no. Tsis hu Vam Nyiaj los? Ntawm koj nyiam ua dab tsi tshaj plaws xwb? Puas nyiam nuv ntses? Puas nyiam nuv ntses? Tsis paub nuv ntses los? Puas paub kib qe? Paub kib qe thiab los? Puas paub ntxhua khaub ncaws? Puas paub hlab mij? Puas paub cheb tsev? Noog puas tas loo os? Nyuaj tshaj ntawd ua puas laib? Dab tsi? Nyuaj tshaj ntawd yog dab tsi? Los nyuaj tshaj ntawd ces tuag tuag thiaj tsis tau yom. Txhua txhua yam ua laib tag nrho. Yam dab tsi koj kam ua zoo tshaj plaws? Tsis paub. Es kuj noog yus tus kheej thiab. Yam dab tsi? Teb kiag mas. Es yam nqaij tshaj plaws yog dab tsi koj hais? Noj mov los? Noj mov tseem nyuaj. Noj mov koj nqos kheej ntag. Puas yog? Tom koj rog rog yom. Dag lawv tias cov nqos kheej mas haj yam yuag na. Koj puas qhia ntawv rau lawv cov me nyuam no li? Koj yeej tsis qhia li. Txhua ntau ces koj pw tsawg moos xwb? 8 moos pw na. Yog peb tuaj tham nej yuav cas laib, yog nej pw ntxov mus ntawd na. Tsis paub li. Nej tsis tau pw kom lig zog. Yog tias peb tuaj tham nej peb hu kom nej sawv nej puas sawv mas? Tsawg moos nej kam sawv? Ua, li ntawd sawv tsis tau na. 10 moos neb sawv tsis laib los? 10 moos ua cas? Los. Twb nkees nkees lawm ces tsis kam sawv li lawm. Es yog tus yus tham zoo lawv tuaj puas kam nyob? Los, es lig li ntawd koj ntshai tsam lawv ua cas rau yus los? ua, lawv yeej tsis ua li cas rau yus li os. Lawv ntshai tsam yus dab ntub puas los? Ntshai dab ntub sav mas yog. Tus nkauj no na, leej twg nyiam tham tau na, loj siab kawg na. Nws kuj muab npawb xov tooj rau hauv ib pliag, leej twg nyiam ces hais rau na. Ua tsaug na Noob Xav.